One of the best ways that we can prove that we love the Lord is by giving. Amen. So we're going to sing a song about giving, and it's got some hand motions, and I want you to join with me, okay? Will you do that? Here we go. Watch me. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Help me out now. Here we go. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give in love, give in faith, give with joy and a smile on your face. Give as the Lord has given to you. How you give is a reflection of your gratitude. So give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. From your heart, give your best. God bless you. Gamalamdu muphumzile topi ulizwi lezulu umphathi in the prophetic. Ngo-May, 1st May, ndibiza abantu bonke abantu. It's going to be a Thursday, 1st of May. Bonke abantu abasebenzayo, bonke abantu abafuna umthandazo, umkhuleko, Workers' Day. I'm calling Southern Africa to come and pray with me. Bonke abantu abanqabe of course, you've got your uniform, you bring it. I'll be praying for you. When on Tishara mhlambi awunayo uniform but unazo zisebenzayo, mhlambi wena ungumakhenikhe, bring me something oyisebenzayo, ngudokotela nikeze izisebenzayo. I want to pray with you. You are an attorney, you are mhlambi ungumuntu osebenza egadeni, mphathele noba uniform yakho overall. And I just want to pray for abantu abasebenzayo nge-1st of May 2025. It's going to be a Thursday, getting ready for you all night prayer esabesenayo. And I'm telling you, the all-night prayer, we are building up for the campaign of Mount Sinai. And there's going to be testimonies, there's going to be breakthroughs. So if you are a businessman, come. When I'm not like saying, I want to pray with you. I want to speak like a teacher. And I know that some of us, we've been cast. That's why because of Adam and Eve. It is by the grace of the Lord that is and whatever we have to receive the remuneration. We have to receive the reward of what we've worked. But now what is happening? The
enemy has come to steal, to kill, and to destroy. But according to the word of God, he said, I came here that you may have a life in abundance. That's exactly what I'm going to be doing in the first. That means if you got to drive, drive. If you get to fly, fly. If you got to, your hike, do that. But I'm calling everybody to join me. It's going to be on the 4th, the 1st of May, which is a Thursday, and it's saying 9 o'clock in the morning. And I'm calling everybody. Come I want to pray with you. I want to speak. And I know bangaba lentu yenza lo msebenzi wakho bakakunikeza amandla bakakunikeza indlu bakakunikeza imali yakho unini ukhangela imali ngathi uyifumana uyaqoqa sathana this year sifumana into zethu ngegama lika Yesu Kristu. And I'm inviting everybody that is hearing my voice and who are watching me on television. God is going to bless you. And please you feel like, I'm going to lead for so I just want to come this Sunday. Come, you are invited. You can come any Sundays and be part of Inkonzo to fellowship with us, and God is going to bless you every Sundays. Inkonzo, which is what I call a therapy, spiritual therapy. Was 7 o'clock until 9 to 10 o'clock, and then 10 o'clock until later. There's healing, deliverance, and etc. You can come and be part of that, and God is going to bless you. And every Wednesday and Friday we are doing deliverance and prophecy. Come and be part of that. And Friday we do prayer and prophecy, and God is going to bless you. We destroy spirit, we destroy plans of the devil. I'm tired of number 10 in just a and I don't think kona indlu ongahlala kuyo okanye icawunga yakuyo nje for I call deliverance. Lapha emthatha lapho sihlala khona zonke izinto lezi yevakasha ngumphathi in the prophetic. God bless you. Amen. They nailed you. Hey, my brother, you nailed this one. Uzawuphila ungabikhona indoda ezakugqokisela izawutshata kanti izawugqokisela mayifike ngokukhawuleza ngoba uzawuphila ubalikhona iwiki ezawufika walikhubekeke waliyeka uzawuphila. Ayabagaza mfana Elekina mahana de soko, nelehele hashukra manada sika manada, elika mahandi ahana de sile, manamama mama ya ya ya, eleke mada kada, eyaba mada, lekeza baka, yakmada, leyakada, yabaka, lebakasha, yanaka, lebakaka.
If they want to cheat, you could shit. But if you talk about I'm praying for you. May God bless you. I'm praying for you. May God bless you. I'm praying for you. May God bless you. Can you pray with me? And I know by the Lord to lie, to watch me as you love. So like you tell two or more together. My elder said, "Mighty man." I said, "The year getting my before that so this." If you left, calling was a cool. Calling was a cool. So if I was it well. And beside my man, Baba said, "Oh, to the cow, figure the phone and Funa, if you got cheap." What was a wama? Oh, sooner or later, I want to let them for a while. You're all going to take up. Who's walking in the Chico? Who's going to take an hour and another? Who's going to go on and sugar? I'm going to learn and sugar. I'm going to get nothing and get an hour and get God bless you. Gamalam limuphumzile topi ulizwi lezulu mphathi in the prophetic. Ngo-May, yeah, 1st May, ndindibiza abantu bonke abantu. It's going to be a Thursday, 1st of May. Bonke abantu abasebenzayo, bonke abantu abafuna imithandazo, umkhuleko, Workers' Day. I'm calling Southern Africa to come and pray with me. Bonke abantu abanqabe, of course, you've got your uniform, you bring it. I'll be praying for you. When utishara mhlambi awunayo uniform but unasebenzayo, mhlambi wena ungumakhenikhe, bring me something oyisebenzayo, ngudokotela nikeze izinto oyisebenzayo. I want to pray with you. You are an attorney, you are, mhlambi ungumuntu osebenza egadeni, mphathi noba uniform yakho, overall. And I just want to pray for abantu abasebenzayo the 1st of May 2025. It's going to be a Thursday, getting ready for your all night prayer esabesenayo. And I'm telling you, the all night prayer, we are building up for the campaign of Mount Sinai. And there's going to be testimonies, there's going to be breakthroughs. So if you are a businessman, when I'm not like saying you're hustling, I want to pray with you. I want to speak and I know that some of us we've been cast. That's why because of Adam and Eve. It is by the grace of the Lord that is and whatever we have to receive the remuneration, we have to receive the reward of what we've worked. But now what is happening? The enemy has come to steal, to kill, and to destroy. But according to the word of God, he said, I came here that you may have a life in abundance. That's exactly what I'm going to be doing. The first is that means if you got to drive. If you get to fly. If you got to, your hiker, do that. But I'm calling everybody to join me. It's going to be on the 4th, the 1st of
May, which is Thursday, and it's saying 9 o'clock in the morning. And I'm calling everybody. Abefundisi, come on, ikola yako. Come, I wanna pray with you. I wanna speak. Elize kwa TikTok. And I know bangaba lentu yenza nomsebenzi wakho. Bakakunikeza amandla, bakakunikeza indlu, bakakunikeza imali yakho. Unini ukhangela imali ngathi ufumane. Uyaqoqa sathana this year. Sifumana into zethu ngegama lika Yesu Kristu. And I'm inviting everybody that is hearing my voice and who are watching me on television. God is going to bless you. And please, Glenda, you feel like, you know what, I'm going to lead for Lincoln. So I just want to come this Sunday. Come, you are invited. You can come any Sundays and be part of Inkonzo to fellowship with us, and God is going to bless you every Sundays. Inkonzo, which is what I call a therapy, spiritual therapy. It 7 o'clock until 9 to 10 o'clock, and then 10 o'clock until later. There's healing, deliverance, and etc. You can come and be part of that, and God is going to bless you. And every Wednesday and Friday we are doing deliverance and prophecy. Come and be part of that. And Friday we do prayer and prophecy, and God is going to bless you. We destroy spirit, we destroy plans of the devil. I'm title number 10 in just already know. And I don't think kona indlu ungahlala kuyo okanye icawa ungaya kuyo nje for a call deliverance. Lapha emthatha lapho sihlala khona zonke izinto bese uyavakashela umphathi in the prophetic. God bless you. Amen. ngoba yethu yasekhaya unyanisile bekunjalo izolo kodwa namhlanje siqoqoza kwaye futhi siyaphetheleka njengoba sibethelela wena sibethelela zonke izono sibethelela zonke ikhesi zakho sibethelela zonke izinto zokugula uyathitha I'm praying for you, Marco Shadi. Lift your hands, please. God bless you. And God is taking over. Will I be talking about? Yeah. Will I be talking about? Umamela umthandazo wakho wawuphendule. Yeah, efuna wena nje uhleli kuyo angel next to wena naphambi kwakho. Thetha nawe nativa phezulu, nativa ungakathi nativa emhlabeni. Ngiyaziko ngabathiko ndikhonzayo. Yaziphi izinto abazithethayo ngolizwi lwezulu. Yaziphi izinto abazithethayo ngosiphokazi. Yaziphi izinto abazithethayo ngobhele. Yaziphi izinto abazithethayo ngoba igama lakho nasike kazibize. Kabizi igama lakho Nkosi. Yaziphi izinto abazithethayo. Kodwa nje manihlelele in case ifulile bangubani. Ndifike ebomini bakhe. Ndingula. Ndaphila nhle naye. Ngingayithetha le nto niyithethayo. Mhlawumbe niyazile kodwa mna ndifike ndingenawo umsebenzi. Ndifike ndingakwazi noayinda nosisi wandibonisha ubana wayilwa njani. Ndifike abanye bazawukhuluka nosisi ndithetha nawe nasika. Ulale busuku bethatha izinto zakho ndifuna ifa emabesibonile yashika abekho after 3 days I must run the doctor after 3 days you will rise
lights, please. Bakhona amanye amaxesha ndibona ngabahlala uguduka legule yethu kuba ndidikiwe ngabantu basemthatha kodwa yiyo yabo yam le nto hayo yabo le nto lena ndibona ngathi abantu abakwazi ukuprotektha abantu abakwazi unikela kangako bazayiprotektha andifuna unikeza iprotection abantu kodwa le nto zayifumana kuthixo iprotection zayifumana kuthixo abantu zayifumana kuthixo. Amanunanena mama makhulu yarungula uthi yes akwazi unikeza abasijeke wena ubaba wena uyanikezela sawuya ntoni bazochinja lefemini that's why udluleke izinto ezinje usezawudlula futhi abanye bazakubuza ngaba wena ungubani njani utshate bazoba ne-status abasenzayo koFacebook nakoTikTok bathi ayisana utshata into esithile ndingatshатwa balibele uba ngababona khange bahlale ngokaThixo balibele uba ngababona baphume ngendlela zabo ndithetha nawe ndithetha nawe bazawuthembaza kuko lamandla bathini ndifumana ama-direction ukuthi futhi even nendlela uba ngaba ndingayiletha ngoloko uhlobo endiyenzayo ngoba uyazisinda funa uxoka baninzi abantu abalapha namhlanje incethe abantu abaninzi ikwangabo aba akubethelele emqamlezi ngaba abantu abangaveli kuwe xa kunzima ebomini bathule kodwa ndiyathetha kodwa sobathuka sifwenze ngathi le nto yothuka ngento lena into eyifunayo nje uthixo beza ukubonisa uba ngaba ungahlali ebantwini hlala kuthixo nathi kanayo nathi kuthixo abanayo le takushinda kodwa abanayo abakwenza kantona abanayo kuthixo uzawuphumelela uzawufoka kumele bakho eziluleke zohlele kuyo kona abantu abazamayo njengozama nje uzamela impilo for wena kaloku umuntu ozamayo uzamela uba bangasebenzi le nto yakho. God bless igama lami ngiphumzile topi ulizwi lezulu umphathi in the prophetic ngoMay 1st May ndindibiza abantu bonke abantu. It's going to be a Thursday 1st of May. Bonke abantu abasebenzayo, bonke abantu abafuna ithandazo, umkhuleko, Workers' Day. I'm calling Southern Africa to come and pray with me. Bonke abantu abanxabe of course andifuna unxibe you've got your uniform, you bring it. I'll be praying for you. Wena uyinesi, wena utishara mhlambi awunayo uniform but unazo osebenzayo, mhlambi wena ungumakhenikhi, bring me something osebenzayo, ngudokotela nikeze izinto osebenzayo. I want to pray with you. You are an attorney, you are mhlambi ungumuntu osebenza egadeni, mphathi noba uniform yakho overall. And I just want to pray for abantu abasebenzayo nge-1st of May 2025. It's going to be a Thursday, getting ready for all night prayer esabe sinayo.
And I'm telling you, on April, we are building up for the campaign of Mount Sinai. And there's going to be testimonies, there's going to be breakthroughs. So if you are a businessman, wena mntu ovuka ekuseni uhambe uyozama uyohasilisha ebomini bakho, I want to pray with you. I want to speak ilizwi likaThixo bakho. And I know that some of us we've been cursed. That's why sisebenza kangaka namhlanje, because of Adam and Eve. Asikwazi ukuwina kulaa ngoku. It is by the grace of the Lord that siyakwazi usebenza thina sobabili, and whatever sisebenzelayo, we have to receive the remuneration, we have to receive the reward of what we've worked. But now what is happening? The enemy has come to steal, to kill, and to destroy. But according to the word of God, he said, I came here that you may have a life in abundance. That's exactly what I'm going to be doing. The first is that means if you got to drive. If you get to fly. If you got to, your high can do that. But I'm calling everybody to join me. It's going to be on the 4th, the 1st of May, which is Thursday, and it was saying 9 o'clock in the morning. And I'm calling everybody. Come, I want to pray with you. I want to speak. And I know bangaba lentu yenza lo msebenzi wakho, bakakunikeza amandla, bakakunikeza indlu, bakakunikeza imali yakho. Unini ukhangela imali ngathi uyifumane, uyaqoqa Sathana. This year sifumana into zethu ngegama lika Yesu Kristu. And I'm inviting everybody that is hearing my voice and who are watching me on television. God is going to bless you. And please, you feel like, you know what, I'm going to lead for so I just want to come this Sunday. Come, you are invited. You can come any Sundays and be part of Inkonzo to fellowship with us, and God is going to bless you every Sundays. Inkonzo, which is what I call a therapy, spiritual therapy. It 7 o'clock until 9 to 10 o'clock, and then 10 o'clock until later there's healing, deliverance, and etc. You can come and be part of that, and God is going to bless you. And every Wednesday and Friday we are doing deliverance and prophecy. Come and be part of that. And Friday we do prayer and prophecy, and God is going to bless you. We destroy spirit, we destroy plans of the devil. I'm title number 10 in just already know. And I don't think kona indlu ongahlala kuyo okanye icawa ungaya kuyo nje for a call deliverance. Lapha lapho sihlala khona zonke izinto bese uyavakasha ngumphathi in the prophetic. God bless you. Amen. Ibali lakho ya ngoba kama nalo ibali asikwazi ukunikeza testimony ngoba ngaba yikho ikafile. There is no. So what we need, ikafile yakho ne-enemy yakho. Ndifuna abantu bezama abaqhubekeke because the more besenza into abayenzayo, it is the more bafumana more favor. Ndiyazimfaza akosidinga uba mawuyithengela nansi kanti nansi kunjonga kakuhle nje, akosidinga uba mawuyithenge ngokwakho le BMW oyifuna, kodwa umntana wakho nje uzathekelela tunikazela ubekeka nje wena unikela ngomntana wakho yanavela umntana wakho uyanikathatha. Bekumela lidlule kule nto,
ebuhlungu yona kodwa azawudlula kuyo. Kodwa abantu namhlanje abanezindlu namhlanje ngenxa yalezi lezulu kodwa bayathuka namhlanje. Engeke idlule kulento. Incwadi yethu sasiyalibala bangaba lento nayo ayivele kuyivela kuyiba. Awudiva basikathetha nawe. Ubona ezinye izinto ahloleza ulibala ngenxa ngaba udlula kule nhlungu kuyo. Kodwa kuhlala kunjalo. Uzafana uJohn emva ukuthi bangabathethi into wami sengisuku wadlula pha. Awuzuyithetha ngokwakho. Abantwana bakho bazakuxelela mama uyakhumbula konke awusesibhedlele. Kodwa konke awusakhulu uphilile. Mama uyakhumbula ngakubone. Kodwa bakuthi talking to you. Yeah, I'm talking to you. Just get your right in. Please. I'm talking to you. Everybody that is watching me on television, this is 2026. And it's not a mistake, yo. No. This is 2026. You have to go through it. And then look for it. Ibuhlungu uzibone ebomeni bakho ubanjele izinto ongazaziyo. Thina nabantu that are hearing my voice and everybody that is watching me on television, that khona umntana wakho uye wabanjwa ubanjwe into engakhange yenza namhlanje nje wathandaza those chains are gonna be broken in the name of Jesus. Because khona angel right now efikayo khona amandla afika khona ibabetha yakhoshata you're watching me on television, and I tell you this. You will be the first one in your family. You will be the first one in your family that is going to change in your family. You will change the curse. And uzawuqala incwadi entsha. Awuziva manzi. Ndikhumbula izinto esebhayibhelini ayithethwa ndini nansi. Abafana bayi-2 uKayin noAbel. uKayin noAbel or Abiel. uKayin noAbel. Those are brothers. Bazalwa ngubani? uAdam nobani? Niyabakhumbula kanti? Omnye wathunywa nguThixo. Wabathuma abantwana bathi hamba wena. Omnye waqala waba nomona. Thina sithethe nawe namhlanje kuqala. Le ndaba yomona iqala ecaweni. Iqala kibrother yakho nesister yakhe endlini. Iqala icousins zakhe endlini. So sikothuka xa ubona abantu benomona ngeprogress yakho. Wayibona lento aqoba chini hayi manje kutheni ngoku uAbel wangathi ubhetele for mna uKayin wahamba wayomhlaba wambulala sikoyika hayi nguKayin wambulala wade wafa. Ngivumele ngithethe kabuhlungu ngamanye amaxesha bakuwe. Ngamanye amaxesha xa bezama ukubulala yifa. Kodwa into endiyaziyo igazi lakho lizokhala from the ground emhlabeni. Alizukuya kubantu bakowenu lizaya kuThixo straight. uThixo ngokwakho uzawusuka kule ndawo kuyo ahle ngokwakhe ayojonga lo muntu okubuleleyo ubulele icareer yakho, obulele abantwana bakho, obulele umtshato wakho, obulele awundiva manje. Bayeke
bakumoshe esikolweni bayeke bakubiza ngamagama ngamanye amaxesha baza kubiza ngamagama ngale nto uyenzileyo ke nyhani kodwa bayeke bayenze loo nto leyo yazo amena ndimthandayo so which uKhayeni noAbel uKhayeni ubulele bani uAbel kodwa nje ngibefile nje igazi lakhe liyakhala from the ground liye kuThixo emazulwini uThixo wasuka emazulwini wayeka lento beyenza ngenxa yegazi lakho yazi ngiyakuthandazela kule Pasika hanga uThixo imakanini hanga uThixo ngakunikeza igazi lakho yange wenza izinto ezibhekere bomini I so wish that unganceda umuntu ongamaziyo I so wish noba abantu ingaske wenze impilo phila impilo nje yaphinda ke lento phila impilo ukuthi i-enemies zakho xa zikubona zizimele ngoba wenza into ezinhle abekhetha ngegama lakho bethuka bekubiza ngamagama mabathi xa bekubona bathi sime lo mntana wenze ntoni kutheni simthakatha kutheni simvala kutheni simbiza ngamagama bade bakubulala xa begqiba kubulala kodwa igazi lakho alizukufa lizohamba luyothetha noThixo ezulwini kalifika uYesu Kristu uNkulunkulu God by himself uzayiyeka yonke lento uzayolungisa icase yakho uzawuthetha nalo wenze lento ithi iBhayibheli uba ngaba uKhayeni wancokola noThixo uThixo uyakwazi umnikeza umuntu ithuba wenze mistake uyakwazi ukunikeza ithuba uyadiva mntana kodwa uThixo akakuwazi tu wabambe lamagama akakwazi tu uThixo angaxolela uThixo kodwa soze aphinde akusebenzise if uye wabulala iprogress kaThixo abayivanga uKhayeni uze wabulala ubrother wakhe ngenxa yoba wenze into right kuThixo wenze isacrificial kuThixo yena wambulala endaweni uba makenze into right kuThixo yena wambulala uThixo waza wathi mamela kodini soze ndiphinde ndikusebenzise wena ndiyathandaza nawe ungafani noKhayeni I pray that bangaba le Pasika ingafana le last year I pray that ungabana ndizakunikeza an opportunity uba ngaba mawubhale isicelo sakhe esipheleleyo uzawubhala igama lakho ifani yakho isiduko sakho unabantwana nentoni ndifuna le umbhale bangayiboni abantu le uyibhalileyo ngoba ndifuna ihambe ithathwe uLamu lomfundisi ayithatha ese-ofisini yohlala phaa izayithatha mna on Sunday late ndihambe ndiye Pretoria on Monday ndiye kuBishop ndithi kawuthanaze nam nabantu bamasemthatha ngoba uyayiqonda wena tata ungumntana uyayiqonda uba ngaba we had thousands and thousands of people abadibeneyo ngento kaKristu apha nayizolo we had thousands andiye endaweni ngenxa yoba ngaba kukhona abantu ndiya ngenxa yoba ngaba kukhona ilifu likaThixo xa uThixo ethemba ndiyenze into ndiyayenza xa ndingafuni uyenza andifuni uyenza loo nto leyo ndivumele abantu basemthatha ndibe ngumprofethi walapha eMthatha ndiyayiqonda uba ngaba xa ulala ebusuku ngamanye amaxesha athi uba ngaba usile kodwa shem ngoba kukhona ukugeza kanini apha kum onyahleka wento entsha ngotela uba ndiyacela uba ikhona ukugeza apha kumnyani ithi phuma Sathana ngena moya ingcwele uthi noba kwenzeka ntoni kodwa lo ngumprofethi wami Bye.
Yolanda nawe ikhawula kumkakhe eqale emva kubanana ezina yamhlobula ubanana nabo bayiqala kuqala emva futhi yaphinda apha le bola wekhawula yayenza umnyakazi kakhulu Rodri yabona ubona bani yazi bola iphaso enqabeni kakhulu wekhawula bafika ngonkolo bathi bakwaqhuzela ezamaleki kuzabalangana sekunele lefu bona uMandela ubona bani ufake enqabeni Silvana phezu bola lapha Silvana umhlaba wokuwa unelo kulula uzombatha Silvana Zakala lento sihlangene nayo emhlabeni ukumanda phezu bola manje ubona bani ashiya kodwa ayishiya experience sithola siphakamise suka mntanami ekhaya ephakamisa ibhola ethumele kabili afika ukuba uPasto athatha lo bola phulaphula eqalo loMandela bethuma efala umthoza athatha le bola phulaphula kuRodri wadlala wa afika kwimbola by the Phumzile Topi Ministries. Mnane Africa Sodo, I was only here to coordinate ukudlalisa tournament. So before siye ku prize giving, cela nje sibanike ithuba loba basixelele why they brought us here, what the vision was, and whatever message of support that they want to give. So sawucela umhlekazi ke aze ngaphambili. Dikumsha kuba kusala kumsha Thank you. Yabule. Thank you. Yanibulisa nonke ngegama lika Yesu Kristu. Yeah. Igama lami ngiphumzile Topi ulizwi lezulu. Umphathi in the prophetic. Lo ozenale tournament. Ansebenzanga ndedwa baninzi abasebenza nabo uorganize le tournament. But I just want you to tell you something. Getting abantu abaninzi kangaka bedibene ngegama lika Yesu Kristu, because this is about Jesus Christ. Whether umncinci, whether uyaqala uye ecaweni okhange uye ecaweni, but I'm just telling you for your information, uye waya ecaweni because lento ngika Yesu Kristu. So ayeka Phumzile Topi but ngika Yesu Kristu. So we decided as a Favors Cathedral Church, Phumzile Topi Ministries, ubangaba, you want to support abantu basemhlaba and you want to grow abantu basemhlaba. So the vision is very simple. And into endihlalelayo kukhona umfana endibonileyo apha, so bendifonela abantu baseRhawutini ubangaba nanko, yes, nomnye futhi ndimlibele ngoku. So ndithethe nabantu baseRhawutini bangaba ndicela bamthathe bamjonge uba ngabe ithini into yakhe. Now, you know, so andifuni beyibhola kuphela, andifuni beyi-netball kuphela. Khona umntana phana she was and inhliziyo yabuxolweni, inhliziyo yami iyabuhlungu xa ndibona kuthiwa ibethiwe laa team, because laa mntana she was very good. Kuthiwa ngupalesa, heyi angopalesa, oh xolo, Dimpo, she did very well. Netball sifuna abantu abaculayo, whether ikwaito, whether hip hop or you name it. Mna uPhumzile Topi andifuna utshintsha iSouth Africa, but I just want to change umthatha, isebenze umthatha, thuyile for umthatha. Amen. And I just believe that may uThixo uzandinceda anikeze amandla. I don't think bangaba I'm fine now, and may God bless you all in Jesus' name. Amen. Vela sipile semqhwabele cha.
before this is a very short program. Sizawukwenza prize giving of the teams that won and the people that deserve to be awarded. But before Londo, I just want to thank Phumzile Topi Ministries as umuntu webhola ke ngoku. Zisinqabele izinto zinje apha eMthatha. So we appreciate it kakhulu xa kukhona initiatives ezinje, ingakumbi xa kusithwa amabhedla kukhona 100,000 ne-200,000 ezayo next year. Esithi umhlekazi ufuna usitshintsha, siready nathi ebholeni ukutshintshwa nguye. So olo tshintsho lwakhe sifuna utshintshwa nathi mhlekazi. Yes, sir. Sikhona silapha. Okwesibini ngicela ubulela the participants. Khange ke ndidibane na ill discipline from any of the teams today. From the first game to the last game, la maxesha beswabekile, everyone adhered to that. That is a very important life skill that we teach at the Pole. So I am thankful to you guys for respecting me to host this event, and we look forward to work with you guys again in the future. Ndicinga ke ngokuba masiqhubeleke nalo mcimbi we-prize giving. So i-tournament behamba kanje, babethe abaphathi bacela uba ibe yi-winner takes all. So la winner takes all meant that i-football ibine-prize money ye-25,000. So i-25,000 is set aside for the winner ye-football. Anyone who is not the winner will not get any prize money. In netball, in a prize money 15,000. Anyone who's not a winner will not get prize money. Kukhona ke ngoku namhlanje nekiti esizibonayo bezingakhange zi-advertiswe zona, but besezithe ke winner takes all. So i-prize money nekiti ihamba kula winner takes all yonke. So that is how it's going to go. Sinayo ke ne-trophy ye-player of the tournament ebholeni, sinayo ne-trophy ye-player of the tournament kwi-netball, and then sibe nezabhola ziliqela phaya. Ndicelile zona uba zingayizo yi-10 kwi-win. Masibanike bonke abaparticipatileyo at least a ball each. So sizawubanika. So without further ado, sawucela ke ngoku kuba siqale nge-netball.